Pinsan ko po yan. Ay, pinsan. Lambot, ha? Lambot. Balita, relax. Yan. Diba? Sabi sa'yo eh. Isa pa. Masalambot mo na. Relax. Balikat ulit, relax. Liig lang. Oo. Isa pa. Higa ka lang konti. Lambot. Relax. Grabe. Sarap no? nun. Isa pa. Lambot ulit. Isa pa. Relax. Grabe naman yun. Ang dami. Punong-puno. Sipag din eh, no? Relax. Okay, isa pa. Lambutan mo lang ulit. Okay. Ganyan. Sige, holding hands. Buka mo lang ako. Yoko. Hinga. Oh! Fu. Punong-puno, no? Kapit ka agad. Ganito. Holding hands lang. Hinga lang. Sige lang. Relax mo. Komportable ka. Yoko. Labas sa amin. Okay lang. Kumaywang ka rin. Yan. Yung siko mo, tulak ko ha. Tulak mo pabalik sa akin. Sige, Sige lakas. Lakas pa. Isa pa. 1, 2, 3. Yun! Ulit. Ayun, kabila. Okay lang yan. Kamusta pakiramdam mo? Medyo gumaan po dito banda. Sa likod? Okay, Opo. sige.